បាទជម្រាបសួរបាទពុកម៉ែបងប្អូននិងអតិថិជនជាទីគោរពបាទជម្រាបរាប់អានបាទសម្រាប់ថ្ងៃនេះដែរបាទបើត្រឡប់បាទជួបគ្នាថ្មីបាទសម្រាប់បងប្អូនតែតាមដានបាទពីឃ្លាំងរយន្តខ្មែរម៉ាដឺណូតូបាទកុំភ្លេចបងប្អូនអរគ្នាជួយសៀជួយឡាចម្នាក់មួយម្នាក់ពីរមកបាទដើម្បីចែកចាយព័ត៌មានកាឡាយបាទទៅដល់ដៃពុកម៉ែបងប្អូនដែលគាត់កំពុងស្វែងរកបាទនៃរថយន្តស្អាតស្អាតថ្មីថ្មីបាទសម្រាប់ស្តុកខ្មែរម៉ាដឺណូតូយើ
តបាទស្ងោប្រដូកពណ៌អត់ធ្វើច្រេះបាទសម្រាប់ក្រុមជនយើងក៏មានការធានាជូនបាទទៅលើម៉ាស៊ីនដែរបងប្អូនបាទគឺធានាទៅលើម៉ាស៊ីនប្រអប់លេខបូមទឹកគ្រឿងក្រោមអាគុយ Hybrid និង ABS បាទរយៈពេល1ខែពេញសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់យកទៅប្រើប្រាស់បាទមានការលុបឆែកអីអាចយកមកជួសជុលបានបាទនៅឃ្លាំងយន្តខ្មែរម្ដងតូដែរអត់គិតថ្លៃបាទរយៈពេល1ខែតោះឥឡូវបងប្អូនអរគ្នាបាទសូមជួយសៀមួយមកបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់ចង់បានរថយន្តតែមិនចង់ចំណាយលុយសុទ្ធតែញរថយន្តអាចជ្រើសរើសបាទជាមួយនឹងសេវាកម្មបងរំលោះបានបាទសម្រាប់ដៃគូសហការយើងគឺមានច្រើនស្ថាប័នមែនទែនបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលនៅបណ្ដាខេត្តដែលចង់បងរំលោះរថយន្តនៃបងប្អូនហើយបាទគឺអាចបងបានបងប្អូនអរគ្នាបាទគ្រាន់តែមានទុនចូលរួមបាទ 15% ឬទៅ 20% ណានៃតម្លៃរថយន្តបងប្អូនទាំងអស់គ្នានឹងខ្លាចជាម្ចាស់បាទរថយន្តក្នុងក្តីស្រមៃភ្លាមភ្លាមតែម្ដងបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតោះឥឡូវជួយសៀមួយមកបាទបងប្អូនទាំងគ្នាបាទជួយសៀមួយមកបាទដើម្បីចែកចាយព័ត៌មានកាឡាយើងតិចបាទដើម្បីឲ្យយើងបានទៅបង្ហាញបាទពីយន្តស្អាតស្អាតថ្មីថ្មីដែលកំពុងតែចូលស្តុកថ្មីថ្មីច្រើនច្រើនមែនទេបងប្អូនបាទច្រើនគ្រឿងមែនទេសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់បានអាចអញ្ជើញមកមើលបានបាទនៅក្នុងយន្តខ្មែរមើលតោះតោះឥឡូវបងប្អូនបាទទស្សនាទាំងអស់គ្នាបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់មកមើលបាទសម្រាប់ទីតាំងខ្មែរមើលតោះយើងគឺស្រួលរោទេបងប្អូនបាទគឺស្រួលរោទេបាទគឺនៅលើផ្លូវត្រង់មន់ចិត្តស្តុកអីខាងផ្លូវវាស្រីបងប្អូនអរគ្នាបាទទីតាំងគឺនៅរាជធានីភ្នំពេញបាទនៅស្ទឹងមានជ័យបាទដំណាក់ភូមិ3បាទសង្កាត់ស្ទឹងមានជ័យខណ្ឌមានជ័យរាជធានីភ្នំពេញបាទគឺនៅលើផ្លូវត្រង់មន់តែម្ដងបងប្អូនអរគ្នាបាទគឺផ្លូវគឺស្រួលរោទេបងប្អូនបាទគឺផ្លូវផ្លោះតោះឥឡូវបងប្អូនអរគ្នាជួយសៀមួយមកបាទជួយសៀមួយមកបាទដើម្បីចែកចាយព័ត៌មានកាឡាយបន្តិចបងប្អូនអរគ្នាបាទសម្រាប់បងប្អូនអរគ្នាបាទដែលបានសៀមួយហើយបាទគឺមានការប្រម៉ូសិនចុះតម្លៃបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់សៀបាទតោះឥឡូវយើងមើលមកគ្រឿងដបងនេះវិញបងប្អូនបាទជាប្រភេទស្លាកលេខក៏មានបងប្អូនបាទសម្រាប់ស្លាកលេខនេះវិញគឺ06បងប្អូនបាទ06 full option បងប្អូនអរគ្នាបាទរថយន្តដែលលេងហើយបាទលេងស៊ីម៉ាំងក្រោយហើយម៉ាអេមតែម្ដងបាទហើយលេខកង់18កាល់បូមមុខក្រោយមកស្អាតតែម្ដងសម្រាប់បងប្អូនដែលកាត់ចង់បានបងអានស្រែល្អបាទសួស្ដីបងសួស្ដីបាទអេមែនទេបាទសម្រាប់រថយន្តនេះវិញបាទស្អាតមែនទេបាទសម្រាប់05 06អធិស្ឋានបាទ06បាទ full option ស្អាតមែនទេទឹកថ្នាំសាច់ដៃវិញគឺនៅសំណុំស៊ីនប្រជុំបាទឯតាខាងក្នុងវិញគឺពុកស្បែកស៊ីនទេបងប្អូនបាទពុកស្បែកស៊ីនមកពីរដ្ឋលីកូញ៉ាតែម្ដងបាទគឺម្ចាស់មុនគាត់អត់ដានដេថ្មីទេអានេះគឺពុកស្បែកស៊ីនតែម្ដងចកូតស្បែកស៊ីនទេបងប្អូនបាទគឺក្នុងប្រផេះលេងជាមួយភូមិការឈើហើយបាទគឺស្អាតកប់ស្រីតែម្ដងបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលកាត់ចង់បាន06full option បងប្អូនបាទ full option បាទទឹកថ្នាំសាច់ដាច់វិញគឺនៅសំណុំស៊ីនមួយជុំបងប្អូនអរគ្នាបាទគឺអេមែនតើបងប្អូនទឹកថ្នាំវិញបាទអេមែនតើបាទលេងកង់18ហើយកល់បូមមកស្អាតកង់ស្ពតតែម្ដងបាទយ៉ាងវិញអេមែនតើបាទបងប្អូនយ៉ាងស្អាតកក់គ្រីតែម្ដងបាទសម្រាប់រយនេះវិញបាទបាញ់តកាងមុខមួយទេបាទបងប្អូនអរគ្នាបាញ់តកាងមុខមួយទេហើយលេងគុជលេងអីហើយមកស្អាតហើយបាទបងប្អូនអរគ្នាបាទ06បាទ full option បាទសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់បានអាចការតំណែងដំណងមកបានបាទក្នុងយុទ្ធខ្មែរម្លើតោបាទរយន្តស្អាតស្អាតថ្មីថ្មីដែលមានការតនីជូនបាទទាំងស្លាកលេខនិងក្រាកូតបាទតនីទៅលើម៉ាស៊ីនពូមទឹកគ្រឿងក្រោមអាគុយ Hybrid និង ABS ក្នុងប្រព័ន្ធភ្លើងសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់ចង់បានបាទរយន្តស្លាកលេខដែលមានការតនីបាទអាចអញ្ជើញមកមើលបានបាទក្នុងយុទ្ធខ្មែរម្លើតោបាទគឺមានការតនីជូនបាទគ្រប់រថយន្តតែម្ដងឲ្យតែចេញពីក្នុងយុទ្ធខ្មែរម្លើតោទាំងស្លាកលេខនិងក្រាកូតទាំងតម្លៃធូរទាំងតម្លៃថ្លៃបាទគឺតនីជូនទាំងអស់បាទសម្រាប់ខាងក្នុងវិញគឺស្អាតមែនទេបងប្អូនបាទខាងក្នុងស្អាតមែនទេគឺពុកស្បែកស៊ីនបាទចកូតស្បែកស៊ីនទៀតបងប្អូនអរគ្នា06បាទ full option សម្រាប់បងប្អូនដែលចង់បាន06ប្រភេទស្លាកលេខក៏មានកណាស់ផងក៏មានបងប្អូនអរគ្នាបាទអាចមើលបានបាទដល់ទីតាំងខ្មែរមើលទៅបានគឺរថយន្តស្អាតស្អាតថ្មីថ្មីដែលកំពុងតែរៀបចំបាទហើយបងប្អូនបាទហើយច្រើនគ្រឿងមែនទែនបាទសម្រាប់06នេះវិញទៅកាត់ចូលក្តៅក្តៅទេបងប្អូនអរគ្នាអត់មានបានធ្វើអីមកតក់ទេគ្រាន់ឲ្យយកមកពូលាបោកពុកលក់តែម្ដងបាទសម្រាប់06នេះវិញបាទគឺរថយន្តម្ចាស់ដើមផ្ទាល់បាទគាត់ជិះថែមែនទែនបងប្អូនអរគ្នាហើយបាទស្អាតមែនទែនបាទសម្រាប់06បាទម្ចាស់ដើមគាត់ស្រីទៀតបងប្អូនបាទម្ចាស់ដើមស្រី
គឺអេមែនតើបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់បានបាទរថយន្តប្រភេទមនុស្សស្រីជិះដឹងតាគាត់ជិះថ្មីហើយបាទបងប្អូនអរគ្នាបាទសូមប្រមួយហ្វូលអបសិនបងប្អូនអរគ្នាបាទតម្លៃធូរទេតែដាច់ប្រហែលតែរំលោះក៏បានដែរបងប្អូនអរគ្នាហើយបាទគឺស្អាតមែនតើសម្រាប់រថយន្តនេះវិញបាទតោះឥឡូវយើងក៏មានសូនប្រមួយប្រភេទក្រដាស់ពុនដែរបងប្អូនបាទប្រភេទក្រដាស់ពុនបាទសូនប្រមួយនេះវិញបងប្អូនពាក់ក្រដាស់ពុនមានពេលកាងទឹកឆ្នាំស្អាតដែរវិ
có miền ca promotion chun bạc miền ca time chán bạc miền free slạ lê cùng ra chương VIP tu tức rung mê đại phi thông prey mà sân chun bạc tùm đạp mong ôn đã còn mà chiêu bạc nê rồi dôn bạc cả đạp ôn bạc xâm rạp mặc rương đi với bạc chiêu bạc phê cả đạp ôn xôn bạc mũi bẹ cả đạp phù bạc khăn ông với thăm mây quạp rây mong ôn bạc khăn khăn ông bục bạc bò lương tiết xa miền tế mong ôn bạc xâm rạp mong ôn là cặp tròn bán anh chơi mà mơ bàn mà nó không dùng mà lời tô bà ta miền tì tăng thần lâu phở trong món chất stop y khang phá lâu việt sợi bằng vô nó khá bà ê mình tế bằng vô là khang khăn nông với khiêu tay mà đó bà xin rắp bằng vô đã chọn bàn và xôn vào mùi em sát và xin rắp bằng vô để chọn bàn anh chơi mà mơ bàn mà nó không dùng mà lời tô bà xa chàng khai đích bằng vô đã ra những bật bình lưu sắp lại cửa cả đào dân cướp và lọc này chẳng mơ comment bằng vô nó hơn vậy bà xin chia sẻ cho bạn đã bằng cô đã chọn đăng phi đầm lai ấy ai cả inbox và hàng kho tám đây đã dựng đăng tam ca la nhau vô đây bạn đặt xôn và bôi bẹ cả đá phu cục bài to lưng lên coi miền phân cang phong mây buồn crop sáp bằng cô đây bạn lô mai đã đập bay mơn mai đấy đặt xôn và bôi bẹ cả đá phu nóng lưng đi với hạt miền tên tất nam sạch tay mình cho nó xin mùi chôm bà xâm bay tập cang có hạt bán này xâm rạp bằng cô đã cắt chọn bàn anh chơi mà mơ ban bà nó không dùng mai mà đưa tô bà à chơi mà bà à bong ôn bà sụp sụp ở đây bong ôn tôi xem môi máu bà đã bàn mơ ấy bà tỏ hả lâu dùng mơ khăn khăn ông tích bà này khăn khăn ông ấy cứ phục bay bò lương mà môn bà phục bay bò lương à mẹ tên bà sẽ đọc một cô đã cắt trong ban anh chơi mà mơ ban bà nó không dùng mai mà đưa tô tình tạch cả ban tình gì đồng luộc các bạn là vô bà đồng lại thu thu thế mà vô bà đồng lại thu thu thế xâm rạp xôn rắm mũi bẹ cả đá phu miền bờ cang còn mây bùn crop snap mà em tại mà đong mà sản phẩm bộ đã có chọn ban và phê cả đá phun hai có miền ca tận địa chun mà tận lơ mà sân và ọp lê bông tức rừng cao mà coi hybrid thằng a bị e để dễ pê mùi khai quanh bằng vô nào kia sản phẩm kleng dương có miền ca tận địa chun và cứ là ọt bọc ọt cá to và ọt ngọc đô bò thôi chứ đây đây bằng vô nào kia và sản phẩm bộ nào kia và đã chọn ban đã dồn sát sát mây thamây đã miền ca tận địa chun anh chơi mà mơ ban bà nó khi đang dưới mai và đời tô bà bong ôn bà xôn bà môi bà man bà bà xôn bà môi bong xui yên bông bà được là kho tam lên mà bà nâng prap bị tầm lại xin tại mà đòn bà tầm đập bong đã chọn đang tầm lại bà mà hai sen thu thế không bong à cả yên bọc bong ta à lấy những mơ mặc rương thiệt bà tầm đập xôn bọc và dương miên đai bà xôn bọc đi với cứ option file không bà coi pi crop bà miên bà đập bằng tật chữ kiến bà tầm đập option file cứ miên mà cho với cứ quá chơi và mà sát tay mà đong và sản phẩm sản phai xôn đọp đi với sát mình tên tức nam sạch đọp với cứ nâu sản phẩm xin bằng ngôn đọc đi và sản phẩm con học sản phai với cứ rục bông đọc bằng quân xin bằng ngôn à chơi mà mơ bàn và sản phẩm xôn đọp đi với mà sát gọp sử dụng đọc và cục bạch bò lương mặc chơi tay mà đong vô nơi bà mặc chơi tay mà đong bà với bạch bong vô nó thêm bà bạch đã sắp ấy đi đây bà sản phẩm học lo với lư mình tên bà sản phẩm học lo với bà lư gọp sử dụng đọc bà sản phẩm học lo chơi xôn đọp đi bà cọp sri tầm đoàn bà em mình tên ông cô này bà hạn chơi cho mơ ban mà chẳng dụng không ai được tô bà cứ xôn đọp option file ông cô nói thế bà xôn đọp option file anh chơi cho mơ ban cứ sát mình tên chẳng khăn nông chẳng krau ấy cứ đâu xôn nông xin ông cô nói thế bà cục xoay sát hai khăn khăn nông gò mình thì cũng ra chương VIP mà sát tiết cứ em mình tên bạn chàng phía với cứ tận nợ bộ bộ bạc cứ sát chạy mà hạ sát chạy á và xâm rạp xôn đọp option file đi với bạc cứ option khắp bộ bộ đặc thế miền bạc chê bạc ơ bạc rong thông bạc cục vây và miền rạp bánh chạy kiên bộ bộ bạc cứ sát tên bạc vô quang với cứ vô đọc bơ liệt bạc vô đọc bơ xin bộ bộ đặc thế bạc cứ xin rạp bộ đã chọn bán rồi dồn group xôn đọc option 5 và anh chơi mà mơ bàn bà nó có lòng dụng mai mà tô từ rồi dụng xa bằng hồn liên bạc tầm đi chú mà cứ ọt bọc ọt gắn to ọt ngọc đô bò thế chứ đây bà tập đập mà cái rương đi với bạc xa mẹ tên tớp chô stop cái đào thế không bà tớp chô stop cái đào bà chôn toàn bàn bà mà thằng ngày đấy bà tập đập bà phô này bà chồng bán
anh chơi như mơ ban bạn đang dùng máy mà đợt tô và bong phe và sụt đây bong sụt xe môi và sập đạp bong mơ hai và sụt xe môi bao và sập đạp rồi nhập pro bong phone để chọn ban và ai chơi cá tầm nếp nô mà ban bạn đang dùng máy mà đợt tô tạm đây đây dựng cả like của ban rư có chat mà to các bạn đây và in bóng mà và tỏ là dương comment và hết lỗi si đấy ông vốn mà lỗi si viên ở và hết sạc lên đấy và sập đạp lỗi si thì vĩnh nam cao của bông nó vô và chỉ hết bóng muối full option đúng không? Bạn có thể bong mũi full option sát bên tên đúng không? Lên hai tiền bạn từ lên coach mà em miền non tròn cứ sát bên tên cứ lên chrome mây mà chôm hay bạn sẵn lập ra vô này vậy hãy tức nam sách tay mình cứ nấu xin nông xin đúng không? Bạn mình phê cả bàn thế hãy chọt chốt ở đây đúng không? Bạn cứ sát bên tên bạn dù màu bì mà chả đang to làm đó mà chả quát chỉ thay bên tên và sẵn lập lối xì ở x7 rồi chân nam cao của bốn bong mũi full option mà chỉ có thể full option mình cũng đào cục song khang và cứ em mình tên sản phẩm ông cô là cắt chọn bàn và tập hết lối xì ở ấy bay rồi và cho nam cao bổng bồn hãy đấm lái thu tiền vốn bó đấm lái mà pro son pram ông cô đấy thu mình tên tình đặt cơ bản tên nhiều đấm lua cơ bản này ông cô là thế và sản phẩm ông cô là thế là chọn bàn và tập hết lối xì ở ấy bay rồi và mặt sân có mùi bổng bồn và anh chơi mà mở bàn anh chơi mà mở bàn mà đấm lái thu tê và sản phẩm lối xì thì mình cứ lên hai mặt xe đây ông cô và off lên mà sân ấy bà cứ nấu em mà cô đặc biệt bà cứ nấu em hay có miền ca tân yêu chung mà mặc hai bên thế này bà tân yêu tân lâm mà sân và off lên à bị ai bà con lương ấy bà cứ tân yêu chung mà sắp đặt mong cô nó còn mà chiều bà nếu dốn nấu leo như mai mà tổ và lạ lên còn tân yêu và cả đặt con còn tân yêu này và sắp đặt lạ lên với cứ dương chọn mây và đáo cho mong cô mà lạ lên với anh tiết và một hát mến tên vì con mà hơi môi khai bằng phân tâm đó mà sắp đặt sạc lên và sản phẩm ông cô đang cắt chọn bàn và đồ dùng và lối xì ở ấy bây rồi và chức năng cao của bốn và hết bóng mũi full option ông bông là full option tất chức năng với cư nâu sản phẩm xinh sạch tay chúng tôi miền ca tình yêu chôn cứ ọt bọc ọt cắt to sang học bộ phòng với trẻ sản phẩm ông cô đang cắt chọn bàn và ai chơi mơ bàn và hữu hoàn là ông cô đó thế hãy đồng lại không thể và đồng lại mà pro son pram thế ông bông mà mà pro son pram thế ai chơi mơ bàn tỏ là lấy dưỡng công viên cả đạp con mũi đại bóng hồn bảo sản phẩm cả đạp con đi với bà xôn phi bóng hồn là xôn phi bóng mũi bạc khô chơi đi sân gửi học sân bị xe bà bò xô mà xó bà kháng đi với xo cả mai bạc kháng đi với xo thằng càng đem đo bà sản phẩm bóng hồn là còn trong bàn đọc hệ lối xì cứ học sân bị xe tiếp bóng hồn bà học sân với đôi phu nữa này bóng hồn bà tụi mình cầm đáo cái ấy xóng khang cứ xa mình thế bóng hồn bà sản phẩm mong muốn là trong bàn bạc miền tập bộ ba miền ấy và sát sản phẩm mong muốn là trong bàn bạc hiện lối xì o bảy rồi bóng ôn ở khe bạc cả đạp phun cả miền lạ lên cả miền bóng ôn ở khe bạc tỉnh đại cả ban tây nhiệt đầm luộc cả ban này bạc sản phẩm phúc bay với cái phúc bay xin đi đúng không bạc phúc bay xin mau pi rồi California tại đó bạc e mình tệ sản phẩm mong muốn là trong bàn được vô đây nó dần nóng tiếng nông tiếng cao bóng ôn ở khe bạc sản phẩm mặc kêu với bạc tất năm xin sạch tay bên cứ tình yêu chung cứ ăn bọc bằng bọn nó kia và tức năm nó sẽ nông xin với chôm bạc hàng khăn với có xin đây ông bồn cứ sát bên tên ông bồn kia bạc mặt cường này với bạc kinh lịch sĩ ở ếch bầy rồi bạc xôn phi phong mùi bạc khôi đi dân cứ ọp dân vì xe bạc khuôn hà sập chân nam cứ lịch sĩ cứ về tình nơi bên tên ông bồn bạc cứ miền mặt sân để chịa khả áo trong hôn bạc mình tham bạch tàu miền LA đôi bật lại này thế bà xâm đạp lịch sĩ cứ miền cục lịch sĩ thêm đó mà mình sân để chịa cao bà mà em đem nó bà xâm đạp bóng phố đã còn sẵn lành lịch sĩ hãy đồng lấy thu thêm bộ bà đồng lấy thu thì bà xâm đạp ác là lên với bà tầm lấy mà pro son pram đấy bà xâm đạp mặt rừng đi với bà phi mơn chiên thế mà vốn bà chỉ bảo hệ cả đạp phôn son phi bông bông là son phi bong mùi bà khô đi dân cái option bị xe xâm đạp bóng phố đã cả chọn bàn anh chơi mà mơ ba bà mặt rừng đi với bà tức nam sánh tay với cái nâu sản ông xin với chôm books by sin cứ sản phẩm sin được ngon bạc cứ không vía bạc cứ nấu sản phẩm sin được ngon sản phẩm bông bông là cần trong bàn rất dồn đây nấu sản phẩm sin bông bông là kia bạc anh chơi mà mở bàn hai con miên ca từ nia chun bạc dễ về một hai bên đây bạc sản phẩm từ lời mà sin và off lên bông từ rừng crom và bon lơ ấy bạc cứ miên ca từ nia chun bạc ôi thằng bông bông như tơ bạc cứ miên ca lúc chơi ấy anh chơi dù mà chơi chơi bàn bạn được làm được mai mới được tô bạc đã được hai hai mặt cương đi với bạn có lang son mũi đôi khi bà lang son mũi hai bà nam cao buôn nắng bà lang son mũi hai bà sàn mấy tên làm đạp bóng bồ này cặp chóng bàn anh chơi mớ bà anh chơi mớ anh chơi mà mơ bàn bà xâm đạp là dân pru dưỡng có miên tràn cường đấy bà miên tiền đạp bồ nắng xa lên đạp bóng bồ nó cặp chóng bàn anh chơi mà mơ mặt bà từ miên tràn mà xâm đạp mặt cường đi với cái son pram bập hết
bẹt full option bà con chia sẻ bà full option bà lên bánh khmau hơi mà xa đấy còn tham gia buôn crop sản tiền bánh bắp hay bà sản con với bà bánh bắp hay hàng không với cứ cherry ông bố mà hàng không cherry bà cũng bài cherry cứ để sản bên tên là sản phẩm không cherry cứ bắp hay bà cherry cứ đăng tải bắp hay sản phẩm bò so sản phẩm ông bố đã còn sản lan bà hàng không cherry bà bò so full option ông bố mà full option sản phẩm bây giờ này với cứ bắp full option bà tầm lấy thu thì bà sản phẩm tầm lấy thu mà sản thu và sản phẩm sốt pram này với ai chơi mà mơ màn tình đại các bạn tình như đồng luôn các bạn này sản phẩm ông bố đã chọn màn rồi cho như tập ra pram lẽ khả năng cứu xa bà ra đầu cả liền rồi đầu cả covid từ vì bà vừa đầm na hà cái đau hà liền ấy bà anh chơi bà mà chơi rồi chỉ muốn được sự và cam bong đồng luôn các bạn tình đại các bạn rồi các bạn phone bên rồi cho sập mà quay đồ các bạn này không được gì từ sàn bên tên sàn tên sản phẩm mà cứ như vậy bà sẽ bay được ca gọi mang đây mà thật nam dạy tay những cái nấu dân ông xin với chôm mà sản phẩm xôn pram full option sàn bên tên bà vô bạc miền ca tình ý chung cơ đồ bà ơi ta chanh bích leo dân khám ai mà tô bạc miền ca tình ý chung sản phẩm ông bố đã gọt bàn mơ hái có lẽ chui xe môi máu bà có lẽ chui xe môi máu bà nó mới chạy chạy bố nó miền nhà ca lại dân bần tích tiền bà tỏ à lâu dân mơ mà cơ tiếp bà sản phẩm xôn pram bộ bọc hai cái dân miền này bà bộ bọc hai bẹ cả đá phu nóng lương bộ bạc nóng lương chỉ kiếm là giờ xin thái miền bơ càng không bà cứ dương chọc cho mấy bơ càng sạp và sản phẩm bẹ cả đá phu còn mấy cứ buôn con sạp và sản phẩm cả đá phu bà cứ mà em tên bà không có là các chọn bàn bà phê bẹ cả đá phu bò bà phê bà đại chị ai đó bò bà phê thằng khăn ông với phúc máy bò lương chơi mến tên nó bà chơi mến tên sản phẩm bà phô là các chọn bàn bà dư tập ra bà chạm thằng ngày ấy ai chơi máu ông vô là thế bà xem đập bẹ cả đá phô đi với bà đồng lấy thu tiền ông vô và mà mơn tích thế ông vô mà mơn tích thế tình đặt cả bán tình đồng luôn các bạn đấy bà xem đập rồi đơn bẹ cả đá phô bò bọc hè không lương ông vô bà không lương còn tham mây buồn rập snap hàng không với tham mây mình tên hai cái dương nâu miền ca promotion chun đây bà cường tộc tài lan bà miền đôi chiếc bà chương VIP tua tất cầu mê đại thuê hai nâng sạ lê mấy bằng phố nó khi bà sẽ là lấy mấy bà thân bà bà nhân cái đá bốn để mấy cả free chung là lấy mấy cho ta mà ta sẽ nhận là bàn bằng phố nó khi xin bà bằng phố nó khi bà đã chọn bàn sẽ là lấy với bằng phố con đặt thêm cao sắp đô la bằng phố nó bàn bà sẽ là lấy với the stress art tại mà đó tỏ à lời dùng mơ mà cương tiết bà thân bà bà nhân sẽ là lấy với có miên đá bà thân bà sẽ là lấy với zone pram bằng phố và zone pram có tập mẹ bằng phố có tập mẹ bà bà phết full option năm sáng tay với cái nông sản nông sinh mùi chua mà bọn cứ sạch mềm tên hãy kháng nông viên cứ lên hai tiết và lên hai ấy kháng nông cứ em mềm tên và sản phẩm kháng nông cứ lên phô mì ca chơ hay mà xe tay bằng phô nó kia sản phẩm bằng phô đã chọn bàn và xôn pram full option bằng phô và phô ta cũng biết kháng nông cứ tận nơi mềm tên và cứ lên hai phô mì ca chơ cứ mà chung mây bằng phô và sản phẩm bằng phô đã chọn bàn và xôn pram đi với và kháng nông cứ thấm mây chơ đơn đó tất năm với cứ nấu sản ông xin ông vô nó kia bà hay dùng máu men thơ ấy xem bây giờ mặt tọt đấy bà bảo cô để chọn bán sôn pram po tất mẹ hàng không với lấy phô mì ca chả cô và phô mì ca đầu ấy ấy bà cứ mà xa đấy ông vô nó kia bà chèn thuyền ấy bà cứ nó tham mây chơi làm đó bà buồn trọt ở miền bắc mấy chỗ đấy đây bà chèn thuyền ấy bà mở chuyện này nhé ông vô nó kia bà cứ nấu sạch xem bà sôn pram full option ông vô bà full option po tất mẹ hàng không po lương sản phẩm bông phô đã chọn bàn hai đôi chân đi với còn bông hai đai bông phô và còn bông sản phẩm một cào và sản phẩm bông phô đã chọn bàn là chỉ cần bọc mà hai cái dương miên phô tập pra zone pram này kia và zone pram này kia hai đôi chân lên hai đôi kia và sản phẩm mặt kính với phô tập pra zone pram full option và chỉ cần người sơ xin tập nam với bánh càng một mũi sẵn tay với cái viên gà tần đi chun cứ ọt bọc ọt gạt to mà sẽ ngọt rồi bỏ ọt thôi chứ này hãy kháng khăn ông vẫn còn lên phô mì cá chơi hai này hãy bục vẫn cứ đề thăm mây đấy ông vô đặt đề thăm mây kháng khăn ông chơi ri tầm đập bóng phô này chọn bàn xôn pram full option đôi khi ông vô mà ai chơi mà và xôn pram pi đồng lai lan ni mùi phong và giảm bắp bóng này chọn đang đồng lai xin ai in bọc vào bà sản phẩm bà khơi đi với bò cứ đầm lấy cao chiang đấy vô bạn đầm lấy cao chiang đấy ở đó mà mơn đấy bà sản phẩm bò đã chọn đang đầm lấy bà à chơi mà bà xa bên tên bà sản phẩm zone pram full option bà vô bà bò tật prạ bà vô bò tật prạ thằng khăn ống cherry vô thằng khăn ống cherry lên phô mì ca chơi hai ai tập nam viết ban tập càng một mươi tiếng vô bà con với như cứ vốn đầm phân hai sản phẩm đi đâm đó cứ nấu cả lá 80% rồi bà sản phẩm còn với
สำหรับบองแบบโอ้ดจองบ้านบ่าบองรุมลูกมาในของโอนบ่าดาปีเตรมดาปีไงดาปีไงเต้อาเจอมาบ่ารถเดินสะอาดๆตามเมกาตามเมจูนบ่าแจงสละเลยในกระดาษโอนหายปอแบบแพ้ก็มีได้ของโอนปอแบบแพ้แต่หลายยอดดาวเมินได้ปอแบบแพ้หรือก็ดำหลายยอดดาวมาเมินได้ปอแพ้โซนบูนเปียกระดาษฟูเลงหายเลงกุดเปิดกลางก็กุดกรมเมย์มาจุ่มกลิ่นกองกำกายให้มาสานน้ำสั่งได้ไม่ก็เอาสนมซีนบ่งบ่งบักเอาสนมซีนไปชมสำหรับบ่งบ่งได้จองบ้านอ่านเชิญมาเมื่อบ้านมาทางยุทธมายมาเดินโต้บักกับมิตรกาตันยิ่งชูบักเตียงสละเล่นในกระดาษปูนให้ตันเลี้ยชูเตียงดมลายของบ่งบ่งได้บักลวดชูทูทูเด้บักระดับกาโควิดใจใจบักบ่งโอนบ้านปราบปราบบ่งโอนนักเนี่ยให้กับมิตรกาตันยิ่งชูบักระยะไปมันแข็งไปได้บักตันยิ่งตันเริ่มมาเซ็นบ่งเล่ยบ่งตะครึ่งกราบบักคุยหายเรื่องอาบิไอบักสำหรับบ่งยนสละเล่ยเยอะคือมีการตันนิชูนตรมตรายฉบับหล่อแต่มาดองมาสำหรับอังโปได้ช่องมันหายก็ยังมีไฮแลนเดอร์มาเครื่องได้บะปอขมาโซนปีปองมวยมาเซนแบบมวยเปะกระดาษผู้ตะโบปากเลยกุยมีชนนมาสะอาดอังโปนักเรียบะมาสะอาดมาดองบะตึกน้ำบังกลางบกกลางกระดาษอังโปนักเรียบะสำหรับอังโปนักเรียบะช่องมันประเภทไฮแลนเดอร์อังโปสะอาดบันเทิงอังโปบะสำหรับสายได้วิจิมีการตันนิชูนคืออัดบกอัดกระต้อสกอปรูปอัดเผยใจสำหรับขังขนมวิ้งคือปุ๊บสบายประไพ่ของพวกนั้นประไพ่คือเราทำไมยังของพวกนั้นบ่าทำไมเป็นเต้นมาสำหรับปุ๊บสบายใจของพวกนั้นอาจจะเชื่อมือบ้านมาสำหรับโซนปีของพวกนั้นบ่าโซนปีปองมุ้ยมาเซ็นปองมุ้ยเปียกกระดาษฟูตะโบบ้าอาจจะเชื่อมาบ่ารถยนต์สะอาดสะอาดทำไมทำไมกำปองแต่รองจำบ้องพวกนั้นออกเคลียร์เชียงทวีไอ้บ่าคือเราสะอาดมันบ่าใบโชว์ได้เด้บ่าสำหรับของพวกนั้นกอดสลันประเภทไฮแลนเดอร์ของพวกนั้นไฮแลนเดอร์อยู่ที่ประกอบอาชีพกรรมหรือก็รถแท็กซี่ไอ้ตราบ่าสำหรับไฮแลนเดอร์ด้วยไฮดำไลทูเด้งพวกบ่าดำไลทูเด้บ่าสำหรับโซนปีนี้ไว้บ่าดำไลสมาร์ทโซนพรามเด้งพวกสมาร์ทโซนพรามเด้บ่าสำหรับดำไลอาเชิญมาเมื่อบ้านเต็งด้านกับบ้านเต็งอย่างดำลูกกับบ้านได้บ่าคือเมียนกาไทม์จราจรเด็ดบ่าเมียนกาฟรีจูนเปรย์มาเซนบ่าเปรย์บ่าออฟเลนจูนบ่าสำหรับบางโปรดมาชิวบ่าในรถยนต์สละเลขบ่าคือเมียนฟรีจูนบ่าสำหรับบางโปรดกับสลังอาจการตำแหล่ตำนองมาตับแล้วยังก็มองไว้ได้บ่าสำหรับทางน้องก็ได้หนึ่งติดของโบราณเนี่ยตับแล้วบางโบราณเนี่ยบ่าสำหรับบางโบราณเนี่ยบ่าจะจองดังปีดำลายยัยหายหนึ่งแหละคันมองกับล้วนแหละคันเซ็งเซ็งยัย complete ถือการ inbox มาของโบราณบ่าถือการ inbox มาหรือก็ call ตามเลยแต่จะดักการไลน์มาบ่าอาจขาดสู้บ้านของโบราณเนี่ยบ่าก็มาไกลเจ็ดได้บ่าอาจขาดสู้บ้านหายไปจองร้อยก็ส่งบางคนบางโบราณเนี่ยบ่าบ้านเป็นลายเซียไอ้ complete free follow page เนี่ยมวยพ่อบัตรสำหรับย้อมใครได้บัตรเรียวิวใครใครได้บัตรวิคย้อมวิจัยบัตรส่งมาก้นบัตรส่งจะไปเรียบบายบายบัตร